תענית אסתר תשפ"ד. שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, א גרויסע עת רצון, ליידער ליידער שוין אפאר טאג נישט געגעבן קיין שיעור, נאך אונטערשטעליג מצות המלך דארף מען געבן פון דינסטאג, כ'ווייס נישט ווען כ'וועל עס פונקט משלים זיין, און דערווייל לאמיר רעדן אביסל תענית אסתר, א גרויסע טאג. איך וויל פארדעם אפאר זאכן רעדן זאכן וואס מען זאכן וואס מען דארף אויסשמועסן. קודם כל ווערט געברענגט אויף מענטשן וואס זענען געבוירן אדר ב' איז שלא מן המנין, ס'איז למעלה מן המזל. דאס איז דאך נישט קיין עכטע צירוף אויף דעם, דאס איז די צירופים פון א גאנץ יאר, מ'איז מעלה אלע צירופים, א עקסטערע זאך אדר ב'. כ'ווייס נישט, א מענטש וואס איז נפטר געווארן אדר ב' איז אויך א גרויסע זאך מסתם. אבער ר' מיילעך ר' מיילעך איז א ספק, לכאורה איז ער לכאורה איז א פשוטע יאר, מיר האבן שוין גערעדט ר' לייב שרה'ס וואס איז אוועק ד' אדר ב', מנחם בעגין וואס איז אוועק ד' אדר ב', עקסטערע ענינים פון אדר ב' איז שלא מן המזל, עקסטערע תיקונים און עקסטערע ענינים. און כ'וויל זאגן זאכן. שטייט אין גמרא די מעשה פון קמצא בר קמצא מיט די שתקו רבנן שמע מינה ניחא להו דאס האט גורם געווען די חורבן בית המקדש. איך ווייס פון א חתונה א גוטער חבר מיינער, תלמיד חכם, רחום ממוקרי רבנן והוא גופיה והוא גופיה צורבא מרבנן איך האב געלערנט אין ישיבה מיט אים, א חשוב'ער אינגערמאן א אינגערמאן א ירא שמים צבי יהודה ברוין הייסט ער, וואס ס'איז זאכן ליידער מאכט זיך כ'האב שוין געזאגט כ'האב שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם וואס ס'מאכט זיך די ענין פון גט'ן. היינטיגע צייטן זייט די דעמאקראטיע, די ווייבער האבן געהויבן די קאפ, און און איז דא אזויפיל גט'ן, 90 פראצענט קומט פון די ווייב, און ס'איז קעגן די היגיון, די מאן וויל נישט, מען ממש איז, כ'וויל נישט זאגן ס'איז קעגן די תורה, קעגן מענטשליכקייט, מ'איז זאכן, ס'איז א גאנצע שאלה צו ס'הייסט א גט צו נישט קיין גט, בפרט אין ארץ ישראל, וואס ס'גייט מיט די רבנות, מ'צווינגט ארויף אויף מענטשן, ס'איז נישט קיין פשוטע זאכן. אזוי איז געווען מיט אים אויכעט, מיט א מיט עטליכע און צוואנציג יאר צוריק, מ'האט אים געצווינגען צו זיך גט'ן, און ער האט צוויי קינדער, און ברוך השם דער אייבערשטער האט געהאלפן, און ער האט מצליח געווען, ער האט געשוויגן, ער האט מצליח געווען זיך חתונה נאכאמאל, און אויפצושטעלן דורות נשמה וברוחים, פיינע קינדער, און פרנסה, דער אייבערשטער העלפט אים, און די קנאה ושנאה פארוואס ער האט מצליח געווען, און די און די צד שכנגד נישט, איז העצט מען קעגן אים און ער שווייגט, ער זאל נישט קענען זען די קינדער וכו'. ער האט חתונה געמאכט א טאכטער נישט געווען ביי די חתונה, דא דער צווייטער זון האט דער אייבערשטער געהאלפן, דער זון האט תשובה געטון, ער איז געקומען מיט די כלה צוזאמען, ער איז געקומען מיט די כלה צוזאמען פאר די חתונה, זיך בעטן ביים טאטן און וויינען, ער וויל לעבן גוט מיט אים, ער זאל קומען אויף די חתונה, און ער זאל געבן געלט פארשטייט זיך אויכעט, אלעס מוכן געווען, מיט גרויס געטריישאפט פאר די קינדער, ער איז אנגעקומען צו די חתונה, זאגט מען אים גיי ארויס פון דא, פארשטייט זיך אז נישט דער זון. ער האט נישט געוואלט, מען האט אים געגעבן מכות רצח, ער איז אריין אין שפיטאל, ביז יעצט גייט ער נישט אויף די פיס נארמאל, ממש, ער קען וויסן פון די מצלמה ווער עס האט עס געמאכט, ער וויל נישט מסר'ן, ער וויל נישט גארנישט, ירבה כמותו בישראל, דער אייבערשטער זאל אים העלפן, בזכות וואס ער ענטפערט נישט, זאל ער ווערן פון די גרעסטע עשירים פון די וועלט, ס'זאל אים קיינעם גארנישט פעלן, און מען דארף מוחה זיין אויף דעם אז עס איז געווען ביי די חתונה אן א שיעור היימישע מענטשן קיינער האט נישט מוחה געווען, א בושה וחרפה, מען דארף מוחה זיין דאס איז אלע צרות קומט פון דעם, א געפערליכע זאך, אפילו עס איז שוין געווען א גט השם ישמרינו, העצן קינדער קעגן א טאטע, רחמנא לצלן, דאס איז דאך ערגער פון אלעס. דער אייבערשטער העלף ס'זאל זיך אפן מ'זאל קענען מתקן זיין די ענינים פון בין אדם למקום ובין אדם לחבירו, דאס איז די תיקון פון חודש אדר, דאס איז די גאנצע פראבלעם, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. וואס איז די תיקון לך כנוס את כל היהודים? אחדות. און אפילו ס'מאכט זיך זאכן ס'האט נישט צו טון, ס'האט זיך געמאכט וואס ס'האט זיך געמאכט האט זיך געמאכט, דאס איז געפערליכע זאכן. נאך אפאר זאכן וואס איך וויל אויסשמועסן. אין די מגילה און נאך פארשידענע זאכן וואס איך וויל אויסשמועסן. ס'איז דא א זאך וואס הייסט והמן הרשע שעשה עצמו אלוה. מרדכי הצדיק און מרדכי לא יכרע ולא ישתחוה, ווייל ס'האט נישט געמיינט, אין תרגום איז דא עפעס אביסל א אנדערע וועג אביסל אביסל פשטות פון רשי פון די חזל אז וואס מרדכי וואלט נישט געשטערט צו אים גיין באגריסן, בפרט מען רעדט פון פון כלל ישראל דא, זיך נישט גיין נאריש מאכן, אבער שעשה עצמו אלוה איז דאס געווען א ענין פון עבודה זרה וואס איז יהרג ואל יעבור. וואס הייסט עס עשה עצמו אלוה? ער האט פרובירט צו איינרעדן ער צו נמרוד, זיי. האבן פרובירט צו איינרעדן פאר די וועלט אז זיי האבן באשאפן די וועלט, יעדער איינער ווייסט אן בלמדתו ווער איז געווען זיין טאטע דער שייגעץ ווער איז זיין זיידע דער שייגעץ, יעדער איינער ווייסט ער איז געווען א א שייגעץ פונקט ווי א צווייטער, וויאזוי קען ער איינרעדן מענטשן באבקעס אז ער האט באשאפן די וועלט? נישט דאס מיינט מען. ער האט פרובירט צו פארקויפן, קען זיין ער האט געוויסט שמות פון טומאה, די עמלקים האבן זיך האבן זיך געפארט מיט כישוף מיט זאכן, און ער האט געקענט ווייזן מופתים, און ער האט פרובירט צו ווייזן פאר די וועלט כאילו ער האט עפעס העכערקייט, יא. און און דאס איז א געפערליכע זאך אז די מענטש מאכט זיך נישט נאר ער הייסט דינען עבודה זרה נאר ער מאכט זיך אליין פאר די עבודה זרה, דאס איז די ערגסטע זאך, דאס איז געווען ביי נמרוד, דאס איז געווען ביי המן, איך וויל זאגן. מען זאל נישט וויסן, אבער עס איז וויפיל ס'איז דא פארשידענע זאכן אין תורה וואס ס'איז דא א נביא שקר און ס'איז דא א נביא וואס רעדט בשם עבודה זרה, דארף וויסן ווען א מענטש רעדט, ווען א מענטש ווען דער דער נביא שקר איז א פראבלעם פאר זיך, די עצם זאך אז ער זאגט אז דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים און האט נישט גערעדט מיט אים, דאס איז שוין א פראבלעם, אוודאי אז ער הייסט דינען עבודה זרה ס'איז נאך מער זאכן דאס איז נאך א זאך, אבער די עצם ליגנט, א מענטש רעדט בשם די עבודה זרה דאס איז נאך א זאך, ער רעדט בשם די עבודה זרה. א מענטש מאכט זיך אליין די עבודה זרה דאס איז די ערגסטע זאך. וואס הייסט ער מאכט זיך עבודה זרה? ער איז נישט מחויב צום אייבערשטן גארנישט, ער ווייזט ניסים, און און ער זאגט נישט, ער ווייזט נישט אויף מיט די ניסים אז דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים צו להבדיל די עבודה זרה, נאר ער נאר ער ווייזט מיט די ניסים אז ער האט אליין כוחות, ער איז אליין א זאך פאר זיך. דאס איז א געפערליכע זאך. דאס איז ווען ווען מענטשן קומען פארקויפן פאר מענטשן אז איך האב א זאך איך קען רעדן קעגן די תורה, איך קען אלעס, אויב ס'האנדלט זיך איך צו די תורה בין איך פאר אלעס, דאס איז מען מחנך פאר די חסידים, דאס איז ממש עבודה זרה, דאס הייסט שעשה עצמו אלוה. משה רבינו זאגט פאר די אידן, מיין גאנצע זאך איז איך בין גארנישט ווייל איך בין מיט די תורה, אויב איך וועל הייסן גיין קעגן די תורה זאל מען מיר נעמען און ארויסטראסקען, דאס איז א זאך וואס שטייט אין תורה, אז ס'קען זיין אז א נביא שקר, אז א נביא בשם די עבודה זרה קען ער זיין א גרויסער מענטש, איז כי מנאס השם אלקיכם אתכם, כל שכן מענטשן וואס מען זעט נישט גארנישט ביי זיי, זיי פארקויפן נישט גארנישט, אפילו מענטשן וואס מען זאל זען ביי זיי די גרעסטע זאכן, ברגע דער מענטש קומט זאגן עפעס קעגן די תורה, און אפילו ער זאגט נישט בפועל קעגן די תורה, ער זאגט נאר אז אויב איך וועל זאגן קעגן די תורה דארף מען אפקויפן, דאס איז די ערגסטע זאך אז השם ישמור, דאס הייסט שעשה עצמו אלוה, איך האב כוחות פאר זיך, איך קען זאגן וואס איך וויל, די גאנצע תכלית פון א צדיק איז ער זאגט אז איך זאג איך הייס מקיים זיין תורה אין שולחן ערוך, און ער דארף עס זאגן קלאר פארן עולם, אויב איך הייס אים גיין קעגן שולחן ערוך, א זאך וואס איז מבואר אין תורה שבכתב צו אין תורה שבעל פה להדיא, און איך וועל זאגן קעגן דעם בין איך בטל ומבוטל, און דאס דארף מען מחנך זיין ביי די קינדער. און דאס איז דער יסוד פון פורים וואס מען דארף וויסן די תורה שבעל פה, אז תורה שבכתב און תורה שבעל פה, ווער עס וועט זאגן א ווארט קעגן דעם איז בטל ומבוטל, ווי איז דער לשון פון אור החיים הקדוש, ישרף הוא ותורתו. דאס דארף מען מחנך זיין. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל דאס קענען מחנך זיין פאר אונז ריכטיג די ענין פון תורה שבעל פה, די אמונה אין גדולי ישראל, אבער וויסן אז די גדולי ישראל האבן נישט קיין סמכות צו זאגן וואס זיי ווילן, האבן נאר א סמכות צו זאגן אין תורה שבכתב און תורה שבעל פה. אוודאי טאמער זאגן זיי אפילו א פאלשן פשט אין תורה שבכתב און תורה שבעל פה און מ'האט א איז א אנדערע זאך, אבער טאמער זאגט ער קלאר אז אפילו טאמער כ'וועל זאגן קעגן שולחן ערוך זאל מען מקבל זיין, דארף מען וויסן דאס איז דער נביא שקר וואס שטייט אין תורה די ערגסטע זאכן, היינט בדיני אדם קען מען נישט טון אבער בדיני שמים דארף מען מתפלל זיין דאס איז איך איך דאס איז די ערגסטע זאך פון די וועלט, דאס נעמען מיר ארויס פון די מגילה. נאך א זאך וואס איך וויל זאגן. להבדיל להבדיל די נצרות, דאס איז די עבודה זרה וואס איז געבליבן היינט. און נישט נאר די פראבלעם ווייל זיי גייען קעגן די תורה שבכתב און תורה שבעל פה, און מיט שקר און מיט רשעות מיט שמוץ מיט אלע מיני זאכן, אפילו וואלטן זיי געזאגט מקיים זיין די תורה, אבער די עצם פארגלייבן, פארגלייבן א מענטש, און מאכן פון דעם א אפגאט, און מאכן פון דעם אלוקות מיט זאכן, דאס איז א פראבלעם פאר זיך, דאס איז עבודה זרה, דאס איז די ערגסטע, אפילו זיי זאלן הייסן מקיים זיין אלעס וואס שטייט אין שולחן ערוך. מען דארף וויסן די אמונות טפלות התקשרות לצדיקים דאס איז מורא'דיג, אבער מען גייט איבער דעם מינון און ס'קומט אן צו אמונות טפלות דאס איז עבודה זרה פונקט ווי נצרות, און ס'איז נישט משנה צו מען נעמט עס מיט א גרויסן מענטש, קען זיין מען קען עס מאכן, ס'קען זיין רבי שמעון בר יוחאי, קען זיין אליהו הנביא, א מענטש דארף וויסן אלעס איז דער אייבערשטער, און דאס איז דאס זעט מען דעמאלטס. וואס די מענטשן האבן געהאט טענות, די מענטשן האבן משה רב, די מענטשן האבן געגליבן אין משה רבינו מיט אהרן הכהן אזוי ווי נאך עפעס א כח, נישט פארשטאנען אז דאס זאגט משה רבינו ונחנו מה אונז זענען גארנישט, דאס ווען עס איז ווען עס וועט זיין די השראת השכינה זאגט ער צו עסן די מן, ווען עס וועט זיין די משכן עס וועט זיין די השראת השכינה וועט איר זען כי אני ה' אלוקיכם המוציא אתכם מארץ מצרים. שכנו בתוכם, ס'איז נישט קיין נאך עפעס א כח, ס'איז נישט נאך עפעס א כח, ס'איז דער אייבערשטער, איך בין גארנישט, כל זמן פארשטייט עטס אויף מיר, עטס מאכטס פון מיר אלוקות, פון דאס פון יענץ, איז דאס פונקט ווי אנדערע עבודה זרות, הייסט אפילו פון אמת'ע גרויסע מענטשן, פון די גרעסטע מענטשן, טאמער מאכט מען פון זיי אלוקות איז השם ישמרינו, און דאס איז עקירת הדת, דאס איז ממש עבודה זרה, דער אייבערשטער העלפן מ'זאל ארויסנעמען די יסודות פון אמונה, מ'זאל ארויסנעמען. מ'זאל ארויסנעמען די יסודות אמונה. און זאל בלייבן אמת'דיג אין שלשת עשרה עיקרים און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.